Wid d tid i ɣ-d-isellen, ad wen-d-nini azul fell-awen. Ass-a, nuɣal-d s yiwet n temsirt d tamaynut iɣef ara d-nehder ɣef usemmad usrid. Aṭas i yesteqsayen, ad d-qqaren d acu-t usemmad-agi usrid, neɣ amek ara nessiweḍ ad t-id-nessufeɣ, neɣ ad t-neɛqel, neɣ ad t-id-nekkes deg tefyirt. Wid i k-ɣ-d-isellen, uqbel ad nɛeddi ad d-nini d acu d asemmad usrid, ilaq ad d-nessefhem d acu i d asemmad, neɣ isemmaden. Isemmaden s trumit ssawalen-asen les compléments. D-iniɣ d acu-ten. D awalen, tikwal ad ten-naf d ismawen neɣ d imqimen iwṣilen, nrennu-ten i umyag akken ad as-semden neɣ ad as-kemmlen anamek i tefyirt. Tura dagi, mi ara d-iniɣ semmed, lmeɛna-s kemmel, neɣ s trumit compléter. Kemmel neɣ compléter. Tura ad nuɣal alamma d asemmad usrid. Asemmad-agi usrid, qqaren-t s trumit complément d'objet direct. Asemmad usrid direct. Neɣ c'est un COD. D isem yettas-d deg waddad ilelli, itteqqen srid ɣer umyag, ulac gar-asen tanzeɣt. Tanzeɣt c'est une préposition. Amyag c'est un verbe. Yemmal-d ayen neɣ win iɣef teḍra tigawt n umyag-nni. Mali ad d-yas d isem, nettaf-it deg waddad ilelli. Aseqsi, akken ara d-nefk, ad d-nini acu neɣ anwa. Iwumi teḍra tigawt-nni? Acu ɣef umyag? Akken ad d-nessefhem ugar, nɛeddi ad d-nefk kra n tefyar, d-nini yura adlis. Aseqsi ara d-fkeɣ d aya, d-nini d acu i yura? Tafyirt tis snat, ad d-nini iẓuɣer gma-s. Neɣ iẓuɣer uqcic gma-s. Anwa neɣ menhu i iẓuɣer? Ma nniɣ-d d acu i yura deg tefyirt tamezwarut, d-nini adlis, wagi d asemmad usrid. Ma nniɣ-d menhu i iẓuɣer, ad d-iniɣ gma-s. Tikwal tettas-d s usteqsi. Acu neɣ anwa? Asemmad usrid, nezmer daɣen ad t-id-nessenfali neɣ ad t-naru s umqim awṣil. Ad nuɣal ama d tifyar-agi i d-nefka akka deg umedya, anda ara nbeddel isem s umqim awṣil. D-iniɣ, yura adlis, ad kkseɣ adlis-nni, ad t-beddleɣ s umqim awṣil, ta. D-iniɣ, yura-t. Ma d-iniɣ iẓuɣer gma-s, iẓuɣer-it. Amedya, ma la d weltma-s, ad d-iniɣ iẓuɣer-itt. Ma d ayetma-s, ad d-iniɣ iẓuɣer-iten. Ma la d yessetma-s, ad d-iniɣ iẓuɣer-itent. Lmeɛna, akken i yella yisem-nni ara yili umqim-nni awṣil, ilmend n tewsit, waḥid d umḍan, neɣ le genre et le nombre. Akken i nezmer daɣen ad naf asemmad-a usrid deg tefyar tarumyigin. Ma d-iniɣ tafyirt tumyigt, c'est une phrase verbale, tesɛa amyag, yura. Mi ara d-iniɣ tafyirt tarumyigt, ur tesɛi ara amyag, c'est une phrase nominale. Ad nefk amedya, lbir deg-s aman. Tafyirt-agi ur tesɛi ara amyag, ɣef wacu i s-nessawal tafyirt tarumyigt. Aman, d wagi i d asemmad usrid. Acu yellan deg-s? D aman. Akken ad d-nessefhem ugar, ad nɛeddi ulaɣmu. Kunwi tzemrem ad terrem ɣef tririt uqbel ad teẓrem tiririt. Di tefyar-a, af-d asemmad usrid ma yella. Tafyirt tamezwarut, iṭij n meɣres yessibrik iɣes. Tafyirt tis snat, isers uḥeddad afṭis, irfed-it mmi-s. Tafyirt tis kraḍet, ddu d uṭar-ik. Tafyirt taneggarut, qqar, ulac tirect ur nesɛi akerfa. Uqbel ad d-nerr ɣef tririt, ad nɛeddi ɣer ulaɣmu wis sin. Alaɣmu wis sin, anda i nufa asemmad usrid d isem, nekkni ad t-nbeddel s umqim awṣil. Senfali-d asemmad usrid n tefyar-a s umqim awṣil. Tafyirt tamezwarut iqqar, ibeddel adrum s uɣrum. Wayi am win ara izenzen gma-s i wakken ad d-irbeḥ lfayda-ines i netta kan. Tafyirt tis snat, yeswa aman. Tafyirt tis tlata, yufa tasarut n uxxam. Tafyirt taneggarut, yenqec tizemrin. Isemmaden usriden day d acu-t? Adrum, aman, tasarut, tizemrin, wiyi akk d ismawen. Tura nekkni d acu ara nexdem? Ad nruḥ ad ten-nbeddel s ismawen neɣ s yimqimen iwṣilen. Tiririt tamezwarut d acu i d-teqqar? Iṭij n meɣres yessibrik iɣes. D acu yessibrik? Yessibrik iɣes. Wiyi d asemmad usrid. Isers uḥeddad afṭis, irfed-it mmi-s. Afṭis d asemmad usrid. D acu yessers? Yessers afṭis. D acu yerfed? Yerfed afṭis. Itni yuɣal-d ufṭis. Tafyirt tis tlata, ulac. Ulac tirect ur nesɛi akerfa. D acu i ulac? D acu ur nesɛi ara akerfa? Tirect, wiyi d ismawen usan-d d isemmaden usrid. Nɛeddi ɣer tririt n uɣamu wis sin, ad d-nini ibeddel adrum s uɣrum. Ad kkseɣ adrum-nni, ad t-rreɣ s umqim awṣil, ad d-iniɣ it. Ibeddel-it. Yeswa aman, ad kkseɣ aman, ad d-iniɣ ad aruɣ tizdit, sin akkin ad rreɣ amqim awṣil, ad d-iniɣ yeswa-ten. Yufa tasarut, yufa-tt. Tafyirt tis rebɛa, ad d-iniɣ yenqec tizemrin, ad kkseɣ tizemrin, wa t-rreɣ s umqim awṣil, ad d-iniɣ yenqec-itent. Ad rreɣ tizdit, wa ad rreɣ amqim awṣil. S wakka i d-newweḍ ɣer taggara n temsirt n wass-agi. Ssarameɣ tegzim neɣ tfehmem-d akka kra d acu i d-nebɣa ad d-nini deg temsirt-agi. Deg ttiɛad deg temsirin i d-iteddun deg lehna, ad wen-d-nini ar tufat, ttiɛad di temsirin i d-iteddun.